Nah, yang pas ini. Nih. Kemarin boleh kira itu tuh apa bunganya kelengkeng. Pas gitu piu. banyak banget. Subhanallah. Indah kan? Berapa ratus itu burung padahal pohonnya kecil gitu. Nah, satunya minta tolong. Kenapa sih, Dek? Ini nggak bisa keluar deh ini. Udah nanti, lo itu buat ganjel biar pintunya nggak nutup kok piye to, Le? Udah. Itu bagus nggak itu? Cuma satu itu bagus nggak? Kok nggak terbang lagi? Itu bagus nggak? Syuh! Bikin suara coba apa biar terbang. Tuh satu bagus nggak itu? Bagus nggak? Bagus satu nggak? Padahal tadi puncaknya Paling kan bagus satu warnanya ada hijau. tidak? Tuh, banyak banget tuh. Pohonnya pada kecil banget loh, itu nggak gede loh. Itu puncaknya sampai warnanya kayak gitu kan burung semua. Lihat kan ternyata. Barusan aku cek di kamera aku, perkiraan kelihatan. Kayak pesawat. Nanti malah dipenuhi rumah. Capek ya, Le? Pinjam kepalanya, Le. Ini manusia-manusia nggak pernah lihat burung nih. Iya maaf. Tuh, puncaknya sampai warnanya burung. Kemarin ada suara orangnya tatar Vespa terbang semuanya pure. Bagus banget. Coba kagetin. Itu gentengnya Seng itu lempar batu coba. Kan nanti akan ada suara. Oh, subhanallah. Itu sampai azan maghrib nanti. Pulang semua lah. Tapi kan mungkin masih mencari posisi PW. Berapa banyak coba? Coba berapa banyak tuh dah? Burung semua. Coba berapa banyak itu burungnya? Ya tabrakan. No, kemarin gitu, oh, kok Rana sing tabrakan padahal mau berbanter. Subhanallah. Ya Allah. Rana sing tabrakan berasa dah. Mantap. Tuh kan, subhanallah. Pohonnya padahal cuma segitu loh. Ini kayak serangga tapi itu burung ternyata. Burung, manuk emprit. Dah PW. Oh masih. Masih, Mereka datang. masih datang lagi dan lagi. Tuh kan tadi puncaknya apa pucuk-pucuk daun yang kelihatan, sekarang jadi coklat semua. Nah ikon ngomong lah. Nah ini mikir, aduh mas kebak. Aduh kayak kebak. Ya lupa bener. Juga ada saya nggak tahu. Tapi mana ya? Aduh lah. Kesel ya? Mbak ada yang ngeget-ngegetin nanti lah pure bagus banget. Lempar batu. Lempar ke Sengnya itu paling dimarahin orang. Paling dimarahin orang tapi kan burungnya terbang semua. Bisa. Tuh datang lagi sebanyak itu. Tuh semua ke bisa, pohon ya. itu. Bentar, Wow, bentar. subhanallah, Bentar. lihat. Misalnya kalau dibom, Subhanallah. Subhanallah, itu berapa jumlahnya? Tuh nanti ke situ semua tuh datang lagi. Kayak Rano sing tabrakan ya semaput ngono ya. Jadi boneka. Tiba ning kene bruk, apa itu? mumet.
blek. Tahu blek enggak? Apa tuh blok jatuh? Mereka kok nggak tidur sih? Maghrib. Belum capek, belum maghrib. Belum maghrib kok. Lihat. Tuh, pucuknya sampai warnanya coklat semua padahal tadinya hijau. Allahu Akbar. Surat apa ya yang mengatakan dan burung pun memuji Allah dengan caranya sendiri. Wow, tuh brul. Oh, mabur kabeh. Apa tuh? Allah Akbar.